fua pē. Kae fakamaʻunga atu he ʻete talave. Ki hoto kahoa ʻoku fai ʻaki e polepole. ʻIlo he Tonga kotoa, ʻiloʻi he foʻi kolope. Tulou mo e ngaahi kakala fua pē. Kae fakamaʻunga atu he ʻete talave. Ki hoto kahoa ʻoku fai ʻaki e polepole. ʻIlo he Tonga kotoa, ʻiloʻi he foʻi kolope. Kuo kapa, kuo kapa puna, ʻe ʻIka Lehau e ʻatā. Tangi, tangi, tangi e foʻi malau ʻo e taʻaki mo e ʻatā. ʻOtu muʻomuʻa, taʻalo ki he longolongo ʻo e hau. Ke fakameʻite, ko huni e lolo ʻa Halaevalu. Tuʻu ke tau, ko ʻEva ʻo ka malu efiafi. ʻO toli matala he kakala fika ʻuluaki. ʻAlaha manongi pea talanoa huaʻaki. Hoto heilala fakaʻotusia teu ke talaki. Tuʻu ke tau, ko ʻEva ʻo ka malu efiafi. ʻO toli matala he kakala fika ʻuluaki. ʻAlaha manongi pea talanoa huaʻaki. Hoto heilala fakaʻotusia teu ke talaki. Kuo kapa, kuo kapa puna, ʻe ʻIka Lehau e ʻatā. Tangi, tangi, tangi e foʻi malau ʻo e taʻaki mo e ʻatā. ʻOtu muʻomuʻa, taʻalo ki he longolongo ʻo e hau. Ke fakameʻite, ko huni e lolo ʻa Halaevalu. Kuo kapa, kuo kapa puna, ʻe ʻIka Lehau e ʻatā. Tangi, tangi, tangi e foʻi malau ʻo e taʻaki mo e ʻatā. ʻOtu muʻomuʻa, taʻalo ki he longolongo ʻo e hau. Ke fakameʻite, ko huni e lolo ʻa Halaevalu. Ko hono kolata kilo. Te toe ʻi screen, kapau ʻe ʻulu kakai ke ala lelei screen. Sana fakamoʻoni ʻe he kakai ka patu. Maʻu ai, ē? Ē? Maʻu ai. ʻIo, maʻu ai. Te ʻulu lelei pē. Ko smile. ʻIo. Mālō e lelei. In the heart of the Friendly Islands, where ocean embraces tradition and culture lives in every village and every home, we warmly welcome you to the Miss Heilala Pageant 2026, a time where our people come together, honoring our culture while embracing the future we are shaping together. At the center of this celebration are 14 remarkable Taʻahine Tonga, each representing their families, their communities, and their islands with grace, strength, and pride. As the journey unfolds, we invite you to witness their stories, their culture, and their journey. Four nights, 14 contestants, one crown. And now, the moment has come. Please join us in warmly welcoming your Masters of Ceremony for this year's Heilala Pageants, Mrs. Sala Tesispa and Mr. Melilau Manu. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Tau fakafetaʻi kotoa pē, koeʻuhi ko e taulama hao ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tau aʻusia lelei mai e momeniti fakakoloa ko eni. ʻOku ou kole muʻa ke u fakatapu atu ai pē ki Heʻene ʻAfio, ko e Tuʻi ʻo Tonga, King Tupou Ono. Taʻahine Kuini ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu. Ki he Pilinisi Kalauni ʻo Tonga, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukalala, Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala, Pilinisesi Pule ʻo Tonga, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Fakatapu atu ai pē ki he ʻEiki Fakalangilangi ʻo e kātoanga ʻo e efiafi ni, ʻEiki Lupepauʻu Tuita Taione. Mālō hoʻo ʻafeitaulalo ka ke meʻa mai fakalangilangi he kātoanga. ʻOku ʻi ai e fakatapu mavahe heni ki heʻetau ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Takimamata ʻo Tonga, ka ko e talēkita foki ia ʻo ʻetau kātoanga, Honourable Semisi Sika. ʻOku ou fakatapu makehe ki he kau fakamaau ʻo e efiafi ni, ʻi he sea ʻo e kau fakamaau, Misika Tuʻifua, ʻe foki ʻa Tupou ʻAhomeʻe Tuita, fakapula mo e kau fakamaau. Pehē foki ki he kau fakafofonga muli ʻoku tau ʻi heni ʻi he efiafi ni. Pea mo kimoutolu kotoa pē, ʻoku ʻi ai e fakatapu mavahe ki heʻetau fānau, ʻa ia kuo nau loto lahi ke nau hoko ko e kau feʻauhi ʻo Miss Heilala ʻo e 2026. Miss Heilala lolotonga, Siosiʻana Taumoepeau, pehē foki ki he toko 14 ʻoku ʻamanaki ke mou meʻa ki ai, ke nau fakaʻaliʻali ʻa e ʻuluaki, ʻa e feʻauhi hono ua ʻoku fakamaauʻi ai kinautolu ki he 2026, ko e feʻauhi tauʻolunga ʻi he efiafi ni. Kau sponsors, moutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi heʻetau live stream, ʻoku ʻoatu hangatonu foki ia ʻi heʻetau live stream ʻi he Televīsone Tonga, Letiō mo Televīsone Tonga, pehē foki ki he Broadcom Broadcasting, FM 87.5, mo kimoutolu kotoa pē ʻa e ngaahi media ʻoku tau kau fakataha ki hono ʻoatu e kātoanga. Ko ia, talitali fiefia kimoutolu hono kotoa pē ki heni, ki he pō fakamaauʻi hono ua ʻo ʻetau fānau ʻo Miss Heilala 2026. We would like to acknowledge the presence of God in our midst, the guest of honor, the Honorable Sālote Lupepauʻu Salamasina Puea, Vahine Ariʻi ʻo e Hau Tuita Taione. The Honorable Semi Sika, Minister of Tourism, Infrastructure, and also the Festival Director, Your Excellency Brett Badley, and also the CEO of the Ministry of Education, the Madam Chair Lady of the panel of judges, Mishka Tuifua, Honourable Tupou ʻAhomeʻe Faupula, and fellow judges. To our Miss Heilala Siosiʻana Taumoepeau, our Miss Pacific Islands, Ailava Samuels, who's present here with us, and our 14 Heilala contestants of 2026. Former Miss Heilalas and contestants who are also with us, welcome. We'd also like to welcome all ladies and gentlemen, our children, to the Heilala Pageant 2026, celebrating our heritage, embracing our future. Welcoming you all to the second judging event, which is the Tauʻolunga, or the traditional solo dance. To open our proceedings for this evening, I now invite the Reverend Semisi Kava to start us off with a prayer. Kamata ʻaki ʻetau polokalama he efiafi ni, ʻoku ou kole hena Faifekau Semisi Kava ke kamata ʻaki ʻetau lotu, pea tau toki hoko atu. Mālō. ʻOku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. As we acknowledge the presence of Almighty God in our midst, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Our text for this special occasion comes from Psalm 133, verse 1. How good and pleasant it is when God's people live together in unity. Vakai, ʻoku lelei mo fakaʻofoʻofa ʻa e nofo taha ʻa e kāinga. Ke tau lotu. Tamai, mau fakafetaʻi atu ko e faingamālie moʻui. Lelei maʻu pē ʻAfiona, fakakakato ʻemau misi mo e vīsone. Fakalangilangi mo kinautolu kotoa pē, ke fakakakato ʻa e vīsone ko eni, hono paopao ha kahaʻu pea maʻa e fonua ko eni. Polokalama ʻa e pō ko eni, mau hapai atu ʻa e ngaahi fakakaukau kotoa pē kuo fokotuʻutuʻu, ha meʻa naʻa ke fakakoloa ʻaki kimautolu ke langilangi ʻa e ʻAfiona. Heavenly Father, we thank you for bringing us together for this festival of joy and unity. Bless every performance, every hand that works, and every family here. Let this day be filled with laughter, peace, and safety. May all we do bring honor to you. In Jesus' name, amen. Fakafetaʻi. Tau fakamālō ki he faifekau koeʻuhi ko e lotu lelei ʻe tataki ʻaki ʻetau polokalama ʻo e efiafi fakakoloa ko eni. ʻI he taimi ni te u fakaafeʻi ai pē heni ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Takimamata, pea mo e ʻEiki Minisitā ʻo e Ngaahi Ngāue Lalahi ʻa e Puleʻanga, ka ko ʻetau talēkita ia ʻo e kātoanga Heilala, Honourable Semisi Sika, ki he talitali, ʻe talitali pehē foki ki hono fakamālōʻia ʻa hoʻomou meʻa mai ʻi he efiafi ni. ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e Hau ʻo e Fonua, Tupou Ono. Pehē ki he Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu. ʻOatu heni ʻeku fakaʻapaʻapa makehe mo e fakatapu ki he fakaafe langilangi, Taʻahine ko Lupepauʻu. Kae ʻatā ki he motuʻa ni ke u fakahoko atu e fatongia ko ia ʻo e efiafi ni, ko hono talitali lelei kimoutolu ki heʻetau efiafi, fuofua efiafi pea mo e fānau ko eni kau fefine ʻoku nau pole ke nau kau mai ki heʻetau kātoanga uike Heilala. Pea pehē foki ki hono filifiliʻi ʻo ha tokotaha ke hoko ko e fakafofonga ia ʻo e fonua, ki hono tuʻuaki atu e fonua ʻi heʻetau ngaahi polokalama fakatakimamata. ʻIkai ke u toe fakalōloa, ko hono ʻuhinga ne u maʻu e ngaahi faingamālie ke u fakahoko atu e fatongia tatau pē, kae tautautefito ki ʻaneuhu ki heʻetau polokalama ko eni interview, ka ko e fakamālō pea mo e fakahounga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha koloa ʻe feʻunga e motuʻa ni ke fakafofongaʻi atu e ʻEiki Palēmia, pea pehē foki ki he houʻeiki mēmipa Kapineti, ko e fakamālō koeʻuhi ko e poupou. ʻa e kakai e fonua ki heʻetau ngaahi ngāue ko eni ʻi he takimamata. Mahino pē ki he motuʻa ni pea ʻoku ou laveʻi pē, meaʻi pē he tahi ni ko Lupepauʻu ʻa ʻetau masiva. Ne toki ʻosi atu hono fakapaasi ʻetau patiseti he ngaahi ʻaho siʻi kuo mahili atu, ʻetau talanoaʻi hotau ivi ngāue he fonua ni, ʻa ʻene siʻisiʻi fau. ʻOku tau fakaʻamu foki ke maʻu ē, mo ē, mo ʻai ē, ka ko hotau ivi ʻoku ʻi he nima ʻe taha. Pea ʻoku faingataʻa ʻaupito ke na fetaulaki. Pehē ni pehē, ʻoku tau langa e fonua ni ʻo makatuʻunga pē ʻi heʻetau feilaulau mo ʻetau mateakiʻi e fonua. ʻI he efiafi ni ʻoku ou loto ke u fakamālō atu kiate kimoutolu. ʻOva ʻi he peseti ʻe 50 ʻa e niʻihi ʻo e kau fefine ko eni ʻi he feʻauhi ko eni uike Heilala, ko e kau vaha mai mei muli. Ko e folau mai mei tuʻapuleʻanga ke tokoni ki heʻetau langa fonua. Pea ko ia ʻoku ou fakamālō atu. Fakamālō atu ki he ngaahi mātuʻa, ko e kau poupou, ko e ngaahi maheni, ʻoku mou muimui mai he fānau. ʻOku ʻikai ko haʻu mai pē ke ō mai ke kau he feʻauhi, mo kaungā fiefia mo kitautolu ʻi he festival. ʻI he festival, ka ʻoku hoko hoʻomou kau mai ke fakamanatu kiate kimautolu ʻa e mahuʻinga ʻa e ngaahi fatongia ʻoku mou fakahoko ki heʻetau langa fakalaka fakaʻekonōmika. Ko ʻemau mānava moʻui he fonua ko eni ʻoku ʻi homou ʻaofinima. Ko hoʻomou tā silini mai ke vilohi e veʻeteka langa fakalaka e fonua ni ʻoku ʻi homou ʻaofinima ʻa kimoutolu mei muli. Ko ʻemau kiʻi ngāue ko eni he langa fakalaka fakaʻekonōmika, ʻi he ngoue mo e toutai mo e takimamata, ʻikai ke ofiofia ʻa ʻemau tānaki heni ki he silini ʻoku mou ʻomai. Pea ʻi he ʻaho ni mo e uike ni ʻoku mou toe kau mai, ʻikai ke ngata pē hoʻomou tā silini mai, ʻoku mou toe aʻu tonu mai pē ke mou kau mai ko hono poupoua ʻa e maʻimoa uike Heilala, ko hono fakamanatua ʻa e ʻaho fakahihifo e Tama Tuʻi, pea pehē foki ki heʻetau kātoanga langa fakalaka ko hono poupoua, fakamālohia ʻa e vā ngāue ʻa e puleʻanga mo e kau business, private sectors. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu. Ko e ngaahi ngāue feilaulau, hangē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko homau ivi siʻisiʻi ke langa e fonua. Mou aʻu tonu pē ʻo sio tonu pē, ʻikai toe ʻosi e masiva ai. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu koeʻuhi ko hoʻomou ʻi heni. Mahalo ko e lea fakamālō pē eni ʻi he toenga ko ia ʻetau polokalama, ko ʻene kamata pē ko eni ko ʻetau show ko eni he efiafi ni, ko ʻene hokohoko lelei pē ke aʻu ki heʻene ʻosi, pea mou fiefia, ko ʻemau koloa pē ko e fakamālō. ʻIkai ke ʻi ai haʻamau meʻa maʻu ke fakamālō ia hoʻomou lava mai. Ka ko hono fakafiefiaʻi pē kimoutolu, tānaki atu ki he ngaahi ʻilo hoʻatā ko ena ʻi he ngaahi kātoanga ko eni ʻaho 200, pea mo e ngaahi kātoanga kehekehe pē ko e kolisi tutuku, mo e ngaahi ʻuhinga kehekehe pē ʻoku mou lave mai ai. Talamonū atu ki he kau fefine, pea ʻoku ou talamonū atu ki he kau fakamaau, mālō hoʻomou kei poupoua mai. ʻI he tahi eni ko Tupou ʻAhomeʻe mo e toenga kotoa e pēnolo, koeʻuhi ko hoʻomou tali ʻa e fakaafe ke mou toʻoa ʻa e pole, ke mou fai tuʻutuʻuni ki he aofangatuku ʻo ʻetau ngāue ko ē he efiafi ni. Kuo pau pē ke tau ako ke tau tali. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku tau tā pē mo laka. ʻOku ʻi ai e ngaahi taimi ʻe niʻihi ʻoku hoko e ngaahi meʻa fakamamahi ki heʻetau moʻui. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku hoko e ngaahi meʻa taʻeʻamanekina, ka kuo pau pē ke tau ako ke tau tali. Taumaiā te tau lava māhanga 14ʻi kotoa ʻa e fuʻu filimisi ko eni ke mou māhanga kātoa ʻi he ʻuluaki. ʻOku ou tui kapau naʻe fai kātoanga ki Vavaʻu te mou māhanga kātoa he 14, he ʻuluaki. He fuʻu toko 14 ko eni. But there can only be one winner. Pea ko ia ʻoku ou fakamālō atu. Ko e ngāue lahi. Ko e kiʻi fakahounga ko eni ʻoku ʻamanaki ke ʻoatu ko eni ko e ngaahi pale ʻoku teuteu, ko e fakahounga. ʻIkai ke ne fakatatau ʻa e ngaahi fuʻu feilaulau ʻoku fai. Ko e totongi e ngaahi tikite pea mou haʻu, mou ō mai fakafonu ʻemau ʻū hōtele, fakafonu ʻemau ngaahi falekai, toe tukutuku mai mo e ngaahi sēniti, mou sio ko e ngaahi potu siasi ʻemou ngaahi kolo kehekehe, fakaleleiʻi atu, ko e ngaahi nofoʻanga ʻomou ngaahi fāmili, fakaleleiʻi atu mo ia. Ko e fuʻu langa fakalaka mo e ngāue lahi fakamanavahē. Pea ko ia ʻoku ou fakamālō atu. ʻOku ou ʻoatu eni ʻeku ʻofa lahi kiate kimoutolu, ngaahi fāmili, ngaahi kalapu, ngaahi kalapu kava Tonga ʻoku mou kau mai, naʻa tau sivi hiva foki tuʻo ua. ʻI he uike kuo ʻosi, toe sivi hiva ʻanepō, mou toe haʻu, ʻoku ou laveʻi hifo he ngaahi fakamatala ko eni, ko e ngaahi kalapu tatau pē naʻa nau fai mai ʻetau sivi hiva, ko nautolu pē ʻoku nau ʻi heni. Pea ko ia ʻoku ou fakamālō atu, ʻikai ke u fanongo he social media, naʻa tā naʻe lāunga, hangē naʻa mou tali kotoa pē ʻo ola he ngaahi feʻauhi ko eni naʻe toko siʻi. Ko e fekau fakamaau, tā ko Alfred Peni, ko ʻAtolo Make ai pē mo. Kapau naʻe taha naʻe loto mamahi, mo hapo tala mai kau. He ʻoku ʻi ai mo e ngāue ʻe taha ʻapongipongi, ʻe lava pē ke toʻo mai ha tokotaha ia ʻo tuʻa, ko hono ʻuhinga he ʻoku lahi e lāunga ka kau sio naʻa ku tali pē. Pea ko ia ʻoku ou fakamālō atu koeʻuhi ko ʻetau ngāue lelei ki hono pukepuke ʻetau ngaahi ongo fakatokoua, ko ʻetau ngaahi ongo fakafāmili, tau nofo he fonua masiva, tau fekaukauʻaki, ko hono langa hotau fonua. Ko ia ai ʻoku ou ʻofa lahi atu mo e talamonū ki he efiafi ni, ʻofa pē te mou maʻu ha fiefia ki he ngaahi fokotuʻutuʻu mo e polokalama ko eni, fokotuʻutuʻu e Potungāue ke fakahoko ʻi he weekend kātoa. Tuʻa ʻofa atu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻEiki Minisitā, ka ko e talēkita ia ʻetau kātoanga Heilala, ʻi he lea fakamāfana ko ia, pea mo e fakamālō. Ko e kātoanga pē Heilala ko eni ʻoku talitali, pea toe fakamālō he taimi taha pē. Ko e hoko atu, ʻetau kamata leva, ke mou meʻa mai ki heʻetau kau finemui, ʻi heʻenau fakaʻaliʻali ko ia ʻi he efiafi ni. Ko e ʻuluaki fakaʻaliʻali eni te nau fakahoko. ʻA ia ko e hili ʻenau fakaʻaliʻali ko eni, te nau toe vilo tuʻo ua mai ʻo fakafeʻiloaki kinautolu. Pea ka hili ia te nau toki foki leva ʻo teuteu mai ki heʻenau ngaahi tauʻolunga. Celebrating our heritage, embracing our future. After this, the 14 contestants, which will be led by our current Miss Heilala, will come out and do their opening number. After that, they will be introducing themselves individually before we move on with our program this evening. So, without any further ado, the Honorable Lupe Pauʻu, ladies and gentlemen, may I introduce to you the 14 contestants who are led out by the Miss Heilala Siosiʻana Taumoepeau with the first number. Teuteu, fū. Ke tulou mo e lupe he taua, mo e laione ʻi Malaʻekula, ka halahala ʻa Koufanga. ʻE kolosi he ʻakau fakalava. Mālō e lelei. Ko hoku hingoa ko Tekifaiva ʻIhakau Tuʻitavake. ʻOku ou fakafofongaʻi ʻa Masani Connect, Ministry of Tourism. Mālō e lelei. Ko hoku hingoa ko Maria Stella Koinonia Kaihea, pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e Haʻapai Tourism. Mālō e lelei. Ko hoku hingoa ko ʻAni Temiana Taliuli. ʻOku ou fakafofongaʻi ʻa e Miss Tonga Australia. Mālō e lelei. Ko hoku hingoa ko Lavalava ʻEka Kalahingoa Rachel Heta Tuʻiʻonetoa ʻEsau. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻa e Miss S&S USA. Mālō e lelei. Ko hoku hingoa ko Kathleen Monica Soana Vaea Tangitau. I am proud to represent Miss Aproxis New Zealand. Mālō e lelei. Ko hoku hingoa ko Petiola Samantha Tongisia Pola Junior Siua Māsila. ʻOku ou fiefia ke u fakafofongaʻi atu ʻa e Miss ʻEua Tourism ki he 2026. Mālō e lelei. Ko hoku hingoa ko Silia Sitoafa Matelau. ʻOku ou fakafofongaʻi ʻa Miss Lady Maria Tonga Australia. Mālō ʻaupito. Mālō e lelei. Ko hoku hingoa Rachel Rayanne Reid. ʻOku ou fakafofongaʻi ʻa e Miss ʻAnana USA. Mālō e lelei. Ko hoku hingoa ko Melelupe Ongosia Piutautongi. ʻOku ou fakafofongaʻi ʻa e Miss Likuʻalofa Resort. Mālō. Mālō e lelei. Ko hoku hingoa ko Lorilla Veronica Tuʻiniuangalu, pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e Miss Ministry of Infrastructure. Mālō e lelei. Ko hoku hingoa ko Siutaisa Funaki, pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e Miss Vavau Tourism. Mālō e lelei Tonga. Ko hoku hingoa ko Meleane Pulotu Fietau Brown. Pea ʻoku ou fiefia ke fakafofongaʻi atu ʻa e Miss Takeaway Creation ki he 2026. Mālō e lelei, ko hoku hingoa ko Sepiuta Malamala. ʻOku ou fiefia ke fakafofongaʻi ʻa e Miss Tonga Tourist Association. Mālō. Mālō e lelei, ko hoku hingoa ko Mele Kafoatu Vilinia Maʻafu. ʻOku ou fakafofongaʻi ʻa Miss Taliki Fisi. Let's give a round of applause for the Miss Heilala 2026 contestants. Wow. Kapau mou fiefia pē ʻi he kamata, huanoa ai ʻa ʻenau hokohoko mai mo ʻenau tauʻolunga. That's right, Melialau. That was definitely worth the wait. Guests of honor, ladies and gentlemen, seeing our beautiful 14 contestants led by the Miss Heilala, Siosi'ana Taumoepeau, for the first number there. Like all good and great things, it comes with a cost. And Heilala 2026 was made possible with the generous support of our Heilala sponsors for 2026, which we'd like to acknowledge our Supreme, our Elite, Platinum, Gold, Silver, and Bronze supporters of Heilala 2026. Valued sponsors, whose generous support and trusted partnership have made the Heilala Festival 2026 possible. Our Supreme sponsors. Government of Tonga, thank you for your unwavering support of the Heilala Festival. Yeah, it's another travel ad. Kind of. Tonga has paradise, sure, but also something unexpected. Have you ever been to islands that are friendly? A give you a lift home type friendly? Kick a ball on the beach friendly? Where making friends is easier than you think. That's the Kingdom of Tonga, where friendship is in its people and its culture, woven, handmade, crafted into a kahoa, welcoming family rediscovering Tonga. And even though Dad can be a little too serious receiving this gift of friendship, it's because he feels it. Kingdom of Tonga, the Friendly Islands. Fiji Airways, thank you for connecting people, cultures, and communities across the Pacific and beyond, making journeys and dreams possible. Our elite sponsors, BSP Bank. The South Pacific's international fame. Our purpose, championing prosperity for the South Pacific. We care about our customers, their family, and the community. We aspire to do better each time with better services and new products. We grow with our customers, we support small businesses, keep individuals. The People's Republic of China in Tonga, established in 1998, serves as the official diplomatic mission representing China in the kingdom. Located in the capital city, Nukuʻalofa, the embassy plays a pivotal role in fostering and enhancing the bilateral relations between the two nations. Mālō e lelei. Welcome to Tanoa International Dateline Hotel. Tanoa Hotel, one of Tonga's leading hotels, located in the heart of Nukuʻalofa, with its stunning waterfront views, modern facilities, and warm hospitality. Tanoa has become the preferred destination for both business and leisure travelers. New Zealand High Commission. Fehoko Arts. Tonga Statistics Department. Ko e kakai hotau tāpuaki, kau ki hotau toi kakai, ko e Potungāue Sitetitsitika ʻo Tonga. Ko e hā ʻa e tohi kakai? Ko hono lau kotoa ia e tokolahi e kakai ʻo hotau fonua, lolotonga e taimi e toi kakai. ʻA ia ko hai ʻe kau ki ai? ʻOku totonu ke kau ki ai e tokotaha kotoa ʻoku nofo ʻi hotau kiʻi fonua. ʻE fakahoko leva ʻafē ʻa e tohi kakai? ʻE fakahoko ia ʻi he ʻaho 30 ʻo Nōvema 2026. Fakaafeʻi atu ʻa e Tonga kotoa ke ke kau mai. New City Comfort Zone Furniture and Party Rentals. Five Star Finance. Our platinum sponsors, Digicel, Lion Liquor, Friends Cafe, National Reserve Bank of Tonga, Australian High Commission, Little Italy, Tonga Chinese Federation. Our gold sponsors, Tonga Airports Limited, Chef Zero, Builder's Burger, Star Rentals, Hot Pizza Restaurant, Sunshine Rentals. Our silver sponsors, M&J Water Tank Company, Nukuʻalofa Outrigger Canoe Club, Ancient Tonga, Anahulu Events, Liu Guest House, Siekafa One Media, Fakatoumafi Finance. Our bronze sponsors, Vaitohi Enterprise, Wilco Hardware. Ladies and gentlemen, that's our 34 sponsors. A round of applause, please, who have come together to make Heilala 2026 possible, from government all the way to personal and family businesses who have lent a hand to make this year's Heilala possible. Thank you very much. Moving on, we'd like to announce and introduce our panel of judges for this evening. As announced earlier on, it's the second judging event, the Tauʻolunga competition. And can I please introduce the chairperson of the judges, Mishka Tuifua. Mishka Tuifua is the chairperson of Tonga Tourism Authority, a government agency focused on marketing Tonga as a premier tourism and investment destination in partnership with the Ministry of Tourism and Tonga Tourist Association. The Heilala pageant offers a powerful platform to showcase Tonga's uniqueness through our brave and beautiful contestants, and the Tourism Authority is a very proud supporter. With executive leadership experience across banking and government, Mishka champions tourism as a driving force for Tonga's economic growth and is honored to serve as the chairperson of judges for the Miss Heilala 2026, Mishka Tuifua. And now let me just introduce our first judge, judge number one of our five judges, who will be having the difficult task of doing the marking. Ladies and gentlemen, let's welcome Honourable Tupouahumeʻe Tuita Faupula. Tupouahumeʻe has been closely involved in the Miss Heilala pageant for over a decade. Previously served as pageant director in the 1980s. She is a respected member of the Tonga Punake Association. Also served as a judge at various Heilala Festival competitions over the years. With strong background in Tongan performing arts and pageantry, she brings extensive experience in cultural knowledge to the judging panel. She currently is a human resources manager at the Tanoa International Dateline Hotel, one of Tonga's leading hospitality establishments. And above that all, Tupouahumeʻe was Miss Tonga 1971. Our second judge for this evening is Falekaono, formerly known Alfeleti Fonua. Alfeleti Falekaono from Tatakamotonga and Lapaha. is one of Tonga's most respected punake, renowned for composing poetry, choreography, and directing traditional Tongan performing arts. He has represented Tonga at the Pacific Festival of Arts in Guam and American Samoa, as well as cultural festivals in Fiji, Japan, Australia, the Cook Islands, and amongst other countries. A highly accomplished cultural practitioner, he is skilled in teaching and performing traditional dances, including the lakalaka, māʻuluʻulu, tauʻolunga, kailao, and meʻatūpaki, of course, the ʻotu haka and fahaʻiula. He has won numerous national performing arts competitions, including the 2019 National Arts Competition and several Heilala Festival floor show titles. Falekaono has served as a punake for schools, churches, villages, and national events, including the King's coronation. He also composes traditional music and has judged at many cultural competitions. He holds a master's degree in education, serves as a senior education officer, and is currently pursuing doctoral degree in culture. Ladies and gentlemen, our second judge, Falekaono. Our judge number three for tonight is Rachel Goodenbale. Rachel is a Tongan legal professional, model, author, and advocate who rose to prominence after being crowned Miss Heilala 2024-25, representing Tonga at the 2025 Miss Pacific Islands pageant, where she earned the title of first runner-up. She serves as a legal advisor and counsel at the Vaipulu Law Firm, providing legal advice and representation to individual clients. Beyond her legal career, Rachel is passionate about modeling, singing, writing, and swimming. She is also an author of an e-book designed to mentor and support young women preparing to enter beauty pageants like this, sharing insights, guidance, and personal experiences to help contestants succeed both on and off stage. A dedicated advocate for mental health awareness, environmental protection, and the well-being of women and children facing crisis situations. Rachel uses her platform to promote positive change, empower communities, and inspire future generations through leadership, service, and compassion. Rachel Goodenbale. Our fourth judge for this evening, I introduce Miss ʻAtolomake Helu. ʻAtolomake Helu is a Tongan opera singer of the ʻAtenisi Institute and is currently a part-time lecturer at the Tonga National University. She also works in academic and project coordination with a strong focus on education, cultural exchange, and international collaboration. Over the years, she has contributed to initiatives involving universities, NGOs, and government agencies, and has served as a judge for both national and international competitions. In addition, she participates in translation and vendor management platforms, reflecting a broad professional scope across education and international services. Beyond ʻAtolomake's professional commitments, she dedicates time to community initiatives and remains committed to fostering constructive partnerships. Of all the roles she fulfills, the one she values most is being a devoted family woman, balancing her professional responsibilities with personal dedication. Judge number four, ʻAtolomake Helu. And for our judge number five, Leisia Koloamatangi Vī. Leisia Koloamatangi Vī hailed from the village of Kolomotuʻa. She is a dancer and a choreographer. She has served as a judge for various performing arts competitions, including the Heilala Festival's Miss Junior and Miss Heilala Tauʻolunga competitions over the years. Leisia Koloamatangi Vī. Guest of honor, ladies and gentlemen, as it is important, we've got our judges, but we also have our scrutineers who will make sure that the judging marks come through and that they come through well. And we have with us, always acknowledging the kindness and partnership of MBF Bank and also BSP. So our two scrutineers this evening, we have the pleasure of introducing our first scrutineer from the MBF Bank. We have Mr. Niroshan Dasanayake, the Senior Manager of MBF Bank. Mr. Niroshan Dasanayake is a senior banking and operational professional with over 20 years of international experience across banking, financial services, and corporate operations in Tonga, Papua New Guinea, and Sri Lanka. He's currently serving as the Senior Manager, Banking Operations at MBF Bank, with responsibility for operational governance, regulatory compliance, and process improvement. Started a banking career with HSBC in Sri Lanka, 2005, and has accumulated more than 15 years of banking experience across leading institutions including HSBC Nations Trust Bank, the National Development Bank, Union Bank of Colombo PLC, and MBF Bank, complemented by senior executive roles in Papua New Guinea. He holds an MBA from London Metropolitan University in UK and professional certificates in retail banking management and private banking. Known for strategic thinking, strong operational execution, sound decision making, governance excellence, customer focus, and sustainable business growth. Ladies and gentlemen, our first scrutineer from MBF Bank, Mr. Niroshan Dasanayake. And for our second scrutineer for tonight's event, Pāteli Vailea from BSP Bank. She holds a Bachelor of Science in Computer Science and Information System from the University of the South Pacific, have 3 years of banking service, and she is the head of payment at the Bank of the South Pacific, Tonga. And that rounds up our panel of judges and also our scrutineers for this evening. But Meliela, while we're on introductions, I've noted that with us this evening, there's a few changes to Heilala 2026. Our festival director, the Honourable Minister Semisi Sika, has put a bit of spice here and there. And having said that, I note amongst the crowd we have former Miss Heilala Shirley Beeman and also Yanara Sokop. If we could please ask you two to please stand, and we'll give a hand. They will also be helping us out. Mālō ʻaupito, Shirley and Yanara. They'll be helping us out with commentary throughout the week. And now for our judging criteria. Our first judging criteria for this evening on the Tauʻolunga is the dress code, Tongan Teunga Tauʻolunga, and also the criteria is lōloa ko ē tauʻolunga, or how long it is. It must be 5 minutes. They must be matafaiva, matakakai, māfana, overall performance and composure. Also, the fola haka and teki faiva, or the choreography. The potoʻi faiva, taulalo, mo e sino, ʻulu, pea mo e mata, their skill and grace. Fourthly, in the criteria is the haka, tefitoʻi haka fakatonga, traditional artistry of movements, and lastly, for the criteria of Tauʻolunga is sio fakalūkufua, or the overall presentation. The Tauʻolunga category judges the contestant's ability to perform the traditional Tongan dance. She is evaluated on her ability to balance the discipline of her body with the grace and artistry of her movements. She must demonstrate her ability to interpret her song appropriately. Song must be from the Maʻimoa. Points will be deducted for non-compliance. Introductions by the hosts, are not included in the time limit, in the 5 minutes. Contestants will be penalized if they exceeded the stipulated time by a point for each 15 seconds. Contestant with the highest score in accordance with the marking system will be awarded the Miss Tauʻolunga Award. Ko e sivi tauʻolunga, ʻoku fakamaauʻi ia ʻa e malava ʻe he fefine feʻauhi ke fai e faiva tuʻufonua ʻa Tonga ko e tauʻolunga. ʻOku mahuʻinga ke potupotutatau ʻene tauʻolunga pea mo e hiva ʻa ia ʻoku ne hakaʻi, ʻo tatau pē ʻi heʻene teki faiva, ko e sino tonu, taimi mo e fola haka pea mo ʻene pōtoʻi faiva. ʻOku totonu pea mahuʻinga fau ke lava heʻetau tefitoʻi haka faka-Tonga ke fakahaka ʻa e taʻanga, ke fakamatalaʻi mai ʻa e talanoa pea mo e hisitōlia ko ia kuo fakataumuʻa ki ai ʻa e faʻu. Ko e kau fakamaau te nau faitotonu ki he ngaahi makatuʻunga ko ia kuo fokotuʻu, ʻo fou ʻi he founga fakamaaka, pea tauhi ai ʻa e ngaahi moʻoni ʻo e mahuʻinga ʻetau tauʻolunga pea mo hono anga fai. Ko e tokotaha feʻauhi te ne maʻu ʻa e maaka māʻolunga taha ʻi hono fakamaauʻi e sivi tauʻolunga, ʻe foaki kiate ia ʻa e pale ko ia ʻo e Miss Tauʻolunga. And like Sālote mentioned earlier, there's a few addition. So this year, there are two special awards for our Teunga Tauʻolunga. Firstly, the traditional Teunga Tauʻolunga, and we will be judged by the originality of the teunga, the workmanship and attention to detail, as well as is well fitted on the contestant. And number two, traditional Teunga Tauʻolunga will be judged by the originality of the teunga. Yes, that's it. And the other one is the Teunga Tauʻolunga creativity. That's the other one. Ko e ongo foʻi poini lalahi ʻe ua, tānaki mai he taʻu ni ki he fakamaauʻi e teunga. Ko e teunga tauʻolunga faka-Tonga, faka-Tonga, traditional. Pea mo e teunga tauʻolunga creativity pe ko e fakakaukau foʻou. I'm sure you're all looking forward for the reason why we're here tonight, which is the second judging event of the Tauʻolunga. Before we head on to that, we have one more round. We'd like to once again acknowledge, again, the funds put into making Heilala happen every year is quite hefty funds, so we cannot thank them enough. This time round, we'd like to acknowledge our Heilala Supreme, Elite Platinum, and Gold sponsors for Heilala 2026. We now take a moment to proudly acknowledge our valued sponsors, whose generous support and trusted partnership have made the Heilala Festival 2026 possible. Our Supreme sponsors. Government of Tonga, thank you for your unwavering support of the Heilala Festival. Yeah, it's another travel ad. Kind of. Tonga has paradise, sure, but also something unexpected. Have you ever been to islands that are friendly? A give you a lift home type friendly? Kick a ball on the beach friendly? Where making friends is easier than you think. That's the Kingdom of Tonga, where friendship is in its people and its culture, woven, handmade, crafted into a kahoa, welcoming family rediscovering Tonga. And even though Dad can be a little too serious receiving this gift of friendship, it's because he feels it. Kingdom of Tonga, the Friendly Islands. Fiji Airways, thank you for connecting people, cultures, and communities across the Pacific and beyond, making journeys and dreams possible. Our elite sponsors. BSP Bank. Bank of South Pacific, the South Pacific's international bank. Our purpose, championing prosperity for the South Pacific. We care about our customers, their family, and the community. We aspire to do better each time with better services and new products. We grow with our customers. We support small businesses, give individual loans so they can get ahead and invest in communities. The People's Republic of China in Tonga, established in 1998, serves as the official diplomatic mission representing China in the kingdom. Located in the capital city, Nukuʻalofa, the embassy plays a pivotal role in fostering and enhancing the bilateral relations between the two nations. Mālō e lelei. Welcome to Tanoa International Dateland Hotel. Tanoa Hotel, one of Tonga's leading hotels, located in the heart of Nukuʻalofa. With its stunning waterfront views, modern facilities, and warm hospitality, Tanoa has become the preferred destination for both business and leisure travelers. New Zealand High Commission. Fehoko Arts. Tonga Statistics Department. Ko e kakai hotau tāpuaki, kau ki heʻetau toi kakai, ko e Potungāue Sitatisitika ʻo Tonga. Ko e hā ʻa e tohi kakai? Ko hono lau kotoa ia e tokolahi e kakai ʻo hotau fonua, lolotonga e taimi e tohi kakai. ʻA ia ko hai ʻe kau ki ai? ʻOku totonu ke kau ki ai e tokotaha kotoa ʻoku nofo ʻi hotau kiʻi fonua. ʻE fakahoko leva ʻafē ʻa e tohi kakai? ʻE fakahoko ia ʻi he ʻaho 30 ʻo Nōvema 2026. Fakaafeʻi atu ʻa e Tonga kotoa ke ke kau mai. New City Comfort Zone Furniture and Party Rentals. Five Star Finance. Our platinum sponsors: Digicel, Lion Liquor, Friends Cafe, National Reserve Bank of Tonga, Australian High Commission, Little Italy, Tonga Chinese Federation. Our gold sponsors: Tonga Airports Limited, Chef Zero, Builders Burger, Star Rentals. Hot Pizza Restaurant, Sunshine Rentals. Mou pasipasi mai ki heʻetau kau sponsors, nau tokoni ki hono fakahoko ʻetau kātoanga ʻo e Heilala ʻi he taʻu hono kotoa pē. ʻA ko e momeniti eni ʻoku mou tatali ki ai, ki he hoko mai ʻetau kau finemui ʻe toko 14 ki heʻenau tauʻolunga. And we've come to the moment we've all been waiting for, for our second judging event, which is the Tauʻolunga. And we have the 14 contestants who will be coming one after the other with their Tauʻolunga performance. The judges have, of course, before this evening had started, taken a look at their individual Tauʻolunga costumes behind stage, which they have marked. And at the moment, they will start with their Tauʻolungas from contestant number 1, going all the way to contestant 14. Our first contestant for this evening, ladies and gentlemen, we have Mele Kafuʻatu Vilingia Maʻafu, who is Miss Talikifisi, with her band, ko ʻene kau tā meʻa, ʻa e Tala Kei Ola. Pasipasiʻi mai Mele Kafuʻatu Vilingia Maʻafu, Miss Talikifisi. Miss Talikifisi, Mele Kafuʻatu Vilingia Maʻafu, ko e pōpoaki ʻofa ʻEne ʻAfio. It was chosen because, like the Bible, though written generations ago, its words remain a source of inspiration, wisdom, and guidance, speaking meaningfully to every new generation. As Queen Sālote reflects on returning to the Uila ʻo Fatai, she expresses a profound love for the outer islands. Her words remind me of the countless Tongan women around the world who faithfully preserve our culture, honor our homeland, and continue to send their love home. Mele's Teunga Tauʻolunga is a tribute to these extraordinary women, simple, graceful, and elegant, inspired by the traditional vana design and handcrafted from fau and lopa. It celebrates the enduring beauty of our heritage and the strength, dignity, and resilience of Tongan womanhood. The white and red symbolizes the Tongan flag. My puleʻoto was gifted to me by my beloved aunt, Vaʻasi Vilingia Maʻafu. In honor of her memory, I wear it each time I perform the Tauʻolunga, carrying her love and legacy with me. Ladies and gentlemen, Miss Talikifisi, Mele Kafuʻatu Vilingia Maʻafu, accompanied with the Kalapu Tala Kei Ola. Mālō, mālō. Toe pasipasi mai, Mele Kafoatu Vilingia Maʻafu, Miss Tali ki Fisi. Tau toko 14. Ko e fika ʻuluaki pē eni. Ko e fika ua te tau hoko ki ai. ʻI he teuteu mai ko ia ke lava mai ʻa e fakafofonga fika ua, kae ʻumaʻā foki ʻene kautameʻa, ko e finemui ko ia naʻe toki ʻosi, Mele Kafoatu Vilingia Maʻafu, pea mei Nomuka Haʻapai mo Pangaimotu Vavaʻu, taʻu 27. ʻA ia ko ia naʻa ne fofongaʻi ko ia ʻa e Miss Tali ki Fisi ʻi he efiafi ni. You can go on to. ʻOku tau talitali fiefia ai pē ʻetau fika ua efiafi ni, ko e Miss Tikaway Creations 2026, Meleane Pulotufetau Brown. Ko e kautameʻa ko ia te nau langituʻa ʻi he tauʻolunga ko ia ʻa Meleane, ʻa ia ko e kalapu 402 ia ʻi he efiafi ni. Mou pasipasiʻi mai, ko e langituʻa ia ʻa e tauʻolunga ko ia hono ua, Meleane Pulotufetau Brown, ko e kautameʻa ia ʻa e 402. Ko Meleane foki pea mei he ngaahi kolo ko ia ʻo Koulo, ko Lofanga, Koto Haʻapai, Haʻateiho, Pea, Tungua, pea mo Pangai Nāvea. ʻOku taʻu 24 ʻa e finemui ko eni, pea ʻoku fiefia ke fakafofongaʻi ʻi he efiafi ni ʻa e Tikaway Creations. Our second contestant for this evening, Miss Meleane Pulotufietau Brown, 24 years of age, and this evening, assisting her traditional tauʻolunga will be the 402. ʻOku hounga maʻu pē ʻa e ngaahi kalapu pea mo e ngaahi kulupu hiva ʻo hangē ko ia ko e 402, koeʻuhi ia ko e pukepuke mai hotau tala fakafonua ʻi he ngaahi kātoanga lalahi ko eni. Mou pasipasiʻi mai, pea ko e fakafofonga ko ia, Honourable Kafelanimata ʻoku ne fakafeʻao mai ʻa e Miss Tikaway Creations ʻi he efiafi ni. Te u fakatulou atu mo Haʻa Punake mo Haʻa Faiva ʻi he malaʻe. Tuku muʻa ke ʻatā ke u hualela he ʻaho ni mo e ʻaho ko ē ʻa e siʻi ʻefinanga naʻe fai ʻa hono vete. Ka ko hoku vala faiva ki he ʻaho ʻo e pue, mei te ʻanga ʻo e fefine Tonga kotoa pē. Ko hono kakeʻi tauʻolunga, ko e fau naʻe fī pea fakalanu, pea toki fakaponopona ko e lalo ni pea tui fakatākoto ke fakamahino ʻa ʻetau kei feohi uouhongataha, pea toki fakamofisifisi ʻaki eni ʻa e lopa pea mo e ngeʻesi niu, ʻa ia kuo hifi ʻo fakataipe ki he nifo. Ko hono noʻo loto, ko e sisi ʻo fusipala. ʻA ia, ʻoku feinga ke fakatolonga ʻi he misiume ʻi Melipoane ʻi ʻAositelēlia. Ko hono vesa nima mo e vaʻe fakataha mo hono kahoa puleʻoto kulokula. ʻOku tui tāvani ʻaki e lopa mo e hana, pea toki fakakakato ʻaki ʻa hono helu tekiteki mo hono fulufuluʻi manu lanu kulokula. Ko hono fasi tauʻolunga, ko e ʻū pē eni ʻa e taʻahine ko Siuʻilikutapu, pea ko ʻene punake ko Toma Tangataʻiloa. Ko e kau hiva ʻi he efiafi ni mou pasipasiʻi mai ko e 402, Miss Tikaway Creations 2026, Meleane Pulotufietau Brown. Pasipasi, Miss Tikaway Creations 2026, Meleane ʻUlotufietau Brown. Miss Tikaway Creations there with the band of Faʻonelua, 24 years of age, hailing from Koulo, Lofanga and Kotuhaʻapai, Haʻateiho, Pea, Tungua and Pangai-n-Avea. Ladies and gentlemen, put your hands together for Miss Meleane ʻUlotufietau Brown, Miss Tikaway Creations 2026. As they make their way out, just a bit of background into Miss Tikaway Creations. Meleane is passionate and hardworking, family-oriented, who values growth, creativity, and community, enjoying spending time gardening, especially growing vegetables. That was our second contestant for this evening, Miss Tikaway Creations. While our next contestant and her tāmeʻa are coming on stage, we'd like to remind those of you who are watching from home here in Tongatapu, you're more than welcome to come join us at ʻAtele Indoor Stadium. The grandstand is free of entrance, so you could come, bring your family. It's a nice event to attend. Moutolu ʻoku mou kei meʻa mei ʻapi, ʻatā pē ʻa e ʻAtele Indoor Stadium, ko ʻetau ngaahi sea sio lelei ko ē mei ʻolunga, taʻetotongi pē ia. Ko ʻetau fakafofonga fika tolu ki he efiafi ni, Miss Ministry of Infrastructure, Larila Veronica Ngalu, pea mo ʻene kau tāmeʻa ko e Kalapu Uasilaʻa. Pasipasi mai. Pea mo e Palatiume ʻo Fangatapu, ko e faluteʻanga eni ʻo e katokatoa. Kae ʻatā ke fakahoko atu hoku kiʻi kakeʻi tuʻa ni. Ko hoku teunga tauʻolunga, ko e teunga kakala fakatonga. Ko e ngatu ʻuli, naʻe kokaʻi, pea vali he kau fefine moʻui feinga ʻa e infrastructure ki he ʻaho ʻo e fakatētē. ʻOku tui ki ai ʻa e kulutuma, pea fungani ʻaki e fakaʻotisia mo e heilala, ka ko e siʻi aoao kakala ia ʻeku fakafaʻē mei he funga fonua mei ʻEua. Ko hoku kahoa ko e pitoʻi ngalau heilala, naʻe paki mei he fuʻu heilala ko ʻOfa Moʻoni, mei he Paini Tuʻu Ua, fungani ʻaki hoku kahoa fakaʻotisia, ko hoku fakamokomoko ki he ʻaho kātoanga ni. Ko hoku tekiteki ko e nusi heilala, tui ki ia, ʻi he foʻi tuʻaniu, ne haʻalo ʻe hoku fanga taʻokete, ke u fakamanimani ʻaki ʻi he efiafi ni. Ko hoku langi tauʻolunga ko e kava, pea ʻoku tā pea mo hivaʻi ia ʻe he Kalapu Uasilaʻa. Houʻeiki pea mo e kāinga, ko ʻetau Miss Ministry of Infrastructure, Larila Veronica Ngalu. Ke tapu mo e fale tuku ʻa Kelesi ne tuʻu moʻunga he haʻa tufunga fonua, fataki ʻakau ʻe ua. mei Faimata ko e tama ʻa Fevanga pea mo Fefafa. Faimata ko e tama ʻa Fevanga pea mo Fefafa. Miss Ministry of Infrastructure, Larila Veronica Tuʻiniuangalu. Pea mo e kautahameʻa ko ia ʻa e Kalapu Mosimosi Koula ʻi he efiafi ni, ko Larila Veronica Tuʻiniuangalu, pea mei he ngaahi kolo ko ia ʻo Kolomaile ʻo Honuaʻeua, mei he Foʻi ʻOneʻone, Fatafata Māfana, Niuatoputapu, pea mo Havelu Tongatapu, taʻu 20, ʻa ia ko e graduate eni ʻo e Liahona High School ʻi he 2023, ʻoku kau mai ko e fakafofonga ia ʻo e Ministry of Infrastructure ki he efiafi ni, ʻa ia ko hotau fakafofonga ia hono tolu. Vavevave pē, melie lau, ʻetau vakai ki he fakahokohoko mai ko ia ʻa e kau finemui pea mo e ngaahi tauʻolunga ʻi he efiafi ni. Kei fakamālō atu ai pē ki hoʻo meʻa, Taʻahine Fakalāngilangi ʻEiki Lupepauʻu Tuitaione, pehē foki ki heʻetau kau fakamaau ʻi he fatongia mamafa ʻoku ʻiate kimoutolu he efiafi ni. ʻOku tui foki ko e efiafi ni, ko hono fakamāuʻi, ʻa ia ko e toko nima te nau hū ko ia ki he, ʻe toki fakahoko atu pē foki ia he pō fakaʻosi. Ka ko e toko nima ko ē fili he pō ni, ʻoku ʻikai ko ʻenau hokohoko eni, ʻe toki fakahoko kotoa pē ʻi he pō fakaʻosi. Mou kātaki, mou pasipasiʻi mai Miss ʻAnana USA, Rachel Rhianne Reed. Miss Rachel Reed, 25 years of age, graduated in 2023 from Hillsdale High School and San Mateo College, Middle College, with credits towards her studies at BYU. Tulou mo Haʻa Vavanga, mo Haʻa Punake ʻi he faiva tala. Tuku muʻa ke ʻatā ʻa e fanga, kau fakamatala ʻa e kakeʻi tauʻolunga ʻo e Miss ʻAnana USA, ko hono teunga, ko e ngatu tāʻuli. Naʻe kakeʻi mei he funga pousini, pea tui ki ai ʻa e fakautusia fakamatamoana. Ko e helu ʻo Pilolevu, pea mo hono maile, ko e fakautusia fakavaʻenusi. Naʻe tui ʻe heʻene fanga faʻē mei he kolo Fāhina. Ko hoku noʻo, ko e tuituivao pea mo e maile faifio, langakali ʻo fungani ʻaki eni e ʻotusia, pea mei he ngoue kakala ʻa e fanga faʻē, kae pehē ki he fanga faʻē tangata pea mei he ʻapi ko ʻAnana ʻo e funga 42. Ko hoku kahoa, ko e foʻi puleʻoto eni naʻe ukufi pē ʻi he vai ʻo Lupe, pea mo e falala ʻo Pilolevu, ʻa ia naʻe toli eni pea mei he fuʻu heilala ʻo e ʻapi ko Lāfoʻou, Tukulalo pea mei Vavaʻu. Ko hono helu, ko e fakamatamoana fungani Heilala. Ko e siʻi tui ʻa e fanga ʻeiki maama mei Funga Vailahi mo e Taʻaki mo e Aka. Ko hono vesa, ko e maile naʻe fī mei he fuʻu maile pē ʻa ʻene fanga kui mei Nomuka mo Haʻavakatolo. Ko hono lolo tākai, naʻe aoao kakala, tuki lamulamu, pea lote ʻi he hohoni ʻo e fatafata māfana mei he lolo ʻa Halaevalu. Miss ʻAnana USA, Rachel Rhianne Reid, Kalaposimosi, hono langi tauʻolunga. Mālō, mālō, Miss ʻAnana USA, Rachel Ryan Reed. Tauʻolunga efiafi ni mo e kalapu mosimosi koula. ʻOku fakamāfana Meliʻilau ʻete vakai ki he kau finemui ko ia ʻoku nau veipā ki he heilala ʻo e 2026. ʻA e ngaahi kautameʻa ko ia ʻoku ngāueʻaki, ʻoku fekauʻaki pē pea mei he ngaahi kolo tupuʻanga ʻo e kau finemui, ʻo hangē ko ia ko e Miss ʻAnana, ko e mosimosi koula ia. Ko ʻetau fakafofonga hoko ko ia ʻi he efiafi ni, ʻa ia ko ʻetau fakafofonga fika nima ia, ʻe toe hivaʻi pē ʻe he kalapu mosimosi koula. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai ʻa e Miss ʻEua Tourism, Petiola Samantha Tongisia Pola Siua Māsila. Faʻa tuku foki e mālie ʻe taha ki he fakaʻosi, ka ko eni kuo muʻa mai mālie ia mei ʻEua. Our contestant number 5 for this evening, Miss ʻEua Tourism, represented by Petiola Samantha Tongisia Pola Siua Māsila. Te u fakatulou pea mo e fakaafe fakalāngilangi. Tulou atu pea mo Haʻa Punake ʻi he faiva lave. Kau lavelave atu muʻa ki he kakeʻi tauʻolunga ʻo e Miss ʻEua Tourism. Ko hono tekiteki, ʻoku ngaohi ʻaki ia ʻa e laʻi kaka pea mo e tuʻa niu. Ko hono teunga tauʻolunga, ʻoku ngaohi ia pea mei he foʻi niu ʻataʻatā pē, ʻo kamata pē eni pea mei he pō niu, ʻo aʻu pē ki he motuʻa ko ia ʻo e foʻi niu. Ko hono sisi kafa, ʻoku ngaohi ia mei he aka ʻo e niu, pea mo e fisi ʻo e niu. Ko hono vesa, ʻoku ngaohi ia mei he muka ʻo e louniu, ʻo aʻu ki he hulu mōmoa pe louniu. Ko hono kahoa ko e puleʻoto, naʻe ukufi ia mei he fanga ko Folaha. Toli hono ʻakau kakala mei he ʻōhai ko Paeapoto, ʻo tui ia heʻene fanga faʻē mei he funga fonua ke ne laukau ʻaki Miss ʻEua Tourism ki he kātoanga ʻo e heilala. Pasipasi mai, Miss ʻEua Tourism, Petiola Samantha Tongisia Pola Junior Siua Māsila. Miss ʻEua Tourism, Petiola Samantha Tongisia Pola Junior Siua Māsila. Our contestant number 5 there, Miss ʻEua Tourism, hails from the villages of ʻOhaikopaeapoto, Angahā, Fungaʻonetale, Longomapu, Vaikopunapea, Vaikokanakana, Pukotala, and Niuafoʻou, 21 years of age, a graduate of Tupou Tertiary Institute with a degree in age and care. Ladies and gentlemen, Miss ʻEua Tourism, Petiola Samantha Tongiasi Pola Junior Siua Māsila. Our next contestant for this evening, contestant number 6, Miss SNS USA 2026. She is 26 years of age. She hails from the villages of Fungafaite, Makaunga Helotu, Nukuleka, Pakimoetoʻi, Foʻui in Tongatapu, Taʻanea Holonga, and Neiafu Vavaʻu, and Tainamu Paea in Haʻapai. Her educational background, Lavalava earned a diploma in tourism from the National University of Tonga. Ko e Miss SNS USA 2026, ʻoku haʻu pē mo ʻene tā meʻa mei he tala meʻa foʻou. Hangē pē ko eni ʻoku tau lave ki ai Melielau, ko e ʻaho eni e vale ʻia Tama. Takitaha haʻu e kiʻi finemui pea mo e ngaahi kau tā meʻa, ʻoku ʻi ai hono pikinga toto ki ai, ʻo fakaʻaliʻali, pea lava mai mo e kau mātuʻa ʻo e ngaahi kolo, pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ke fakameʻite ki he taʻahine ʻoku meʻa fakalāngilangi ʻi he efiafi ni. Ko ia tau talitali ai Miss SNS USA 2026, Lavalava Hekakalahingoa Rachel Heida Tuʻiʻonetoa ʻEsau. Ko e Miss SNS USA 2026, hangē ko ia ko e lave, ko Lavalava Hekakalahingoa Rachel Heida ʻEsau, ʻoku taki mai ia ʻi he efiafi ni ʻe Lauaki. Ko ia ai mou pasipasiʻi mai, Miss SNS USA 2026. Ke tulou mo e afo falō ʻo Kauhalaʻuta, ʻa e ongo fofonga poʻuli ʻoku fai ai ʻa e fulitaunga. Holo pē muʻa e matanga, kau lave ki he siʻi kakeʻi tauʻolunga ʻo e kiʻi finemotuʻa ni. Ko e tofe ʻo e teunga ni, naʻe fakaili ʻe he fanga tukulolo mo e talafaite ʻa fafine, he ko e vala faiva ia tuʻufonua ʻo e kāinga ni he hau e fonua. ʻIsa, ko e ngaohi eni ʻe heʻene kui ua ko Meki Palu Tuʻiʻonetoa mei Siangahu, pea mo e Tainamu ʻa e Paea, ʻi he taʻu ʻe 40 tupu kuo hili. Pea toe fakaleleiʻi ʻe Sepiuta Tuʻiʻonetoa Poloniati, ko hono ʻofefine pē. Kuo toʻu tangata ʻe tolu ʻa e teunga ni. Kuo tofeʻia ʻa hono tekiteki, pehē ki he vesa nima mo e vaʻe, ne fakamaʻunga mei he vaikāsila mo e ʻau ko Manavanga. Ko e kahoa ko ia ʻo e Miss SNS USA 2026, ko e Heilala ʻo Hoa ia pea mo hono hingoa. Lavalava e kakala hingoa, pea ko e kakala hingoa ʻe tolu naʻe tuifio pea mei he Pakimoetoʻi. Ko e Pitoʻingalau, ko e Veʻeveʻe Heilala, pea mo e Nusi. Ko e Toli Tangitangi, pea mo e ʻAikona ngangatu eni ko Siʻono Fakamehikitanga, pea mei he ʻOtu Langi, pea mo e ʻEsi ʻo Sālote. ʻE tauʻolunga ʻa e Miss SNS USA 2026, ʻi he maʻimoa ʻa e laʻā hono tolu ʻo e onoʻi kuonga ko e ʻOtu Motu. Ko e fakahaka, ne fakahakaʻi ia ʻe Christina ʻEvailotomuʻa Fakaua Soakai, ʻo e ʻapi ko Kolongahau pea mo e ʻapi ko Tatakamotonga. Ko e leuleu māfana ʻo e Miss SNS USA 2026, ʻoku ne taki ia ʻi he pō faiva ni, ko ʻene kui pea mei he Kolohea ko Taumalolo Seuke, pea mo e kiʻi fasi ko e fatu eni ʻa Doctor Pōhiva Tuʻiʻonetoa, ko e Vale ʻia Tama. Ko e kau tā meʻalea, ko e kalapu Houma Niutao, pea mei Talameʻafoʻou, pea mo e ʻUtuangiangi. Houʻeiki pea mo e kāinga, mou pasipasiʻi mai ʻa e Miss SNS USA 2026, lavalava he kakala hingoa Wriggle Heida Tuʻiʻonetoa ʻEsau. Miss SNS USA, lavalava he kakala hingoa, Rachel Heida Tuʻiʻonetoa ʻEsau. Ko e kiʻi motuʻa ena ʻene kui ko Taumālolo. Mālō. Pea hangē ko ia ko e fakafeʻiloaki, ko e kau hiva ko ia naʻe langituʻa ʻoku taki mai ia ʻe Lauaki ʻi he efiafi ni, fakamālō atu ʻi he poupou, pea mo e langa ngāue ki he maʻimoa ko ia ʻo e Heilala 2026. Miss SNS USA 2026, lavalava e kakala hingoa Rachel Heida ʻEsau, 26 years of age, hailing from the villages of Fungafaite, Makaungahelotu, Nukuleka, Pakimoetoʻi, Foʻui in Tongatapu, Taʻanea, Holonga, Neiafavaʻu, and also Tainamo Paea in Haʻapai. She is our contestant number 6. Almost at the halfway of our Tauʻolunga, which is the second judging event for this Heilala week. Thanking you all for staying along with us, our honorable guests of honor, the Honorable Lupe Pauʻu, also distinguished guests, ladies and gentlemen, and our children who are with us. I'm aware it's the school break, and thank you for being here with us. Ko ʻetau fakafofonga hoko ko ia ʻi he efiafi ni, ʻa ia ko e fika fitu eni ʻi he kau finemui, ʻoku nau veipā ko ia ki he kalauni ʻo e Heilala 2026, ʻa ia ko e Miss Haʻapai Tourism eni ko Maria Stella Koinonia Kaihea ʻi he efiafi ni. Tulou atu, ko e Miss Haʻapai Tourism, Maria Stella Koinonia Kaihea. Fakatulou atu, kau lavelave atu ki he kakeʻi ko ia ʻo e tauʻolunga ʻo e Miss Haʻapai Tourism, Miss Maria Stella Koinonia Kaihea. Ko e teunga tauʻolunga, ko e fakahaʻapai. ʻIo, ko e teunga faiva ia ʻa e fefine Haʻapai masani. Ko e kī eni naʻe tataʻo ʻi he kaukauʻanga ko ia ʻo e tofuaʻa, ʻi he matamataʻau ko ia ʻo e ʻoneʻone siliva ʻo Uoleva, pea pelu eni ʻo fakamātei, pea tui eni ki he konga fetaʻaki, ʻa ia naʻe ʻamusi eni pea mei Lakifue. Ko hono kiekie ko e fau, ʻe tā ia mei Haʻalata. Tataʻo ia he kasivangaʻanga ʻi Pungatea, ko e Pungakapa, ʻi he fanga ko Paluki. Naʻe pelu ʻe heʻene ngaahi faʻē ʻa e lose, pea kako mo hono aveave, ʻo fī, ko hono fakahaʻapai, ke fai ʻaki ʻa ʻene fakalaukau. Ko hono vesa, hangē ko hono kiekie, mo e lose, mo e kako, pea fī, ke kakato ai ʻa hono fakahaʻapai. Ko hono kahoa mo e tekiteki, ko e tuitui ʻo e ʻapi ko Vaiʻana, Maofanga, mo e pako ʻo e Fungafāua mo e toa ʻo ʻApanilolo. Ko e nima meʻa ia ʻa hono ongo mehikitanga, Minieni mo Malia Velonika. Ko hono lolo tākai, ko e lolo tuitui eni naʻe tufi pea mei Tufu, pea mo Talakihaʻamoa, Tongaleleka, ke ne tākai ʻo ngangatu pea ʻalaha eni ʻi he pōula pea mo e pōheʻa. Pea toe fungani ʻaki eni ʻa e lolo fetaʻu, ʻa ia naʻe foa pea mei he maka ko Loupua, ke ʻasinisini ʻene ngingila, ke hoa eni pea mo e fefine Haʻapai masani. Ko e langi tauʻolunga ʻo e Miss Haʻapai, ko e hiva fā ia ʻo Vaea, ko e maʻimoa eni ʻa e punake laulōtaha ʻo Tonga, ko e Taʻahine Kuini Sālote Tupou hono tolu. Fakaʻapaʻapa atu pea mei he Miss Haʻapai Tourism, Maria Stella Koinonia Kaihea. ke pasipasiʻi mai ʻa e Miss Haʻapai Tourism, Maria Sela Koinonia Kaihea, pea mo e kalapu ko ia ʻo e Hala Tukutonga naʻa nau langituʻa ai ʻi he efiafi ni. Our contestant number 7 there, Miss Haʻapai Tourism, Maria Stella Koinonia Kaihea, who hails from the villages of Houmatetefa and Hihifo, Tongaleleka, Haʻapai, Lapaha, Maʻufanga, Safune, Savaiʻi, and Lalovaea, Apia, Samoa, 21 years of age. Her educational background, she graduated from Tonga High School in 2023 and is continuing further education. Her band that accompanied her was Kalapu Hala Tukutonga. Holo pē ʻo meʻa fakalāngilangi. Ko e fitu, ko e fika fitu ē naʻe toki lava atu ko ē. Ko e vaeua ia ʻo ʻetau kau finemui ki he feʻauhi Miss Heilala ʻo e 2026. Ko e fitu fakaʻosi eni ʻoku tau fononga mo ia ʻi he taimi ni. ʻA ia ko ʻetau fika valu eni. Ko e fika valu, ʻoku ʻi ai e Miss Masani Connect, Ministry of Tourism, ko Tekifaiva ʻIhakau Tuʻitavake. Our eighth contestant for this evening is Miss Masani Connect, the Ministry of Tourism, Tekifaiva ʻIhakau Tuʻitavake, who is our contestant number 8. We are halfway, moving on towards the final seven of our contestants this evening. Kimuʻa pea hoko atu ʻa e tauʻolunga ko ia ʻa e Miss Tekifaiva ʻi he efiafi ni, ʻoku ou kole atu muʻa ki he meʻalele ko eni, tapu pē mo e feituʻu na kau mātānga, 31845, ko e meʻalele ko e L31845, kātaki, kapau ko e meʻalele eni, kole atu kātaki ke ke lava mai ʻo fakamavahe hoʻo meʻalele taimi ni, ke maʻu ke ueʻi e ngaahi meʻalele, L31857, L31857, mālō. Miss Masani Connect, Ministry of Tourism, Tekifaiva ʻIhakau Tuʻitavake. Fakatapu ki he tau kakapa. Fakatulou atu ki he Vunivalu ʻo loto tatau. Tulou mo e Haʻa Faivatala. Kae fakanavau atu ʻa siʻoku kakeʻi tauʻolunga. Ko hoku muʻavala, ko e aoao heilala ʻeku fanga kui, mei he Kali ʻo Pau. Pea mo e fuʻu heilala ko Tapungatata. Pea fungani ia ʻi he Kie Tonga, he ko e kakala ʻeiki. Ko e kakano hoku teunga, ʻoku pōpōkaki, pea fakavaʻe nusi ʻo tui ki ai ʻa e ngaahi kahoa heilala ʻiloa. Ko e mausa, pea ʻalaha eni ke u laukau ʻaki eni ʻi he maʻimoa ʻo e uike heilala. Ko hoku tekiteki, ko e siʻi nima meaʻa pē eni ʻeku fanga faʻē, pea kahoa ʻaki eni ʻa e fakalala, ʻa ia naʻe tui eni pea mei he funga fāua. Ko hoku noʻo loto pea mo e vesa, ko e langakali pea mo e heilala eni ʻo e ʻapi ko Mapelu Moelau. Ko hoku puleʻoto, ne u kufi ia mei he funga Muitoulo, pea u tākai ʻaki ʻa e lolo tuitui, ne lote mei he vai Sioʻata. Te u fola haka mo faiva ki he ʻū pē ʻo Siuʻilikutapu, ko e langituʻa, ko e fatu mei langi mei Tatakamotonga. Pasipasi mai, Miss Masani Connect, Ministry of Tourism, Tekifaiva ʻIhakau Tuʻitavake. Langi pea mei Tatakamotonga. Our contestant number 8 there this evening, ladies and gentlemen, Miss Masani Connect, Ministry of Tourism, Tekifaiva ʻIhakau Tuʻitavake, who hails from the villages of Leimātuʻa, Longomapu, ʻUiha, Felemea, Nukunuku, Vaotuʻu, Kolomotuʻa, and Kolofoʻou, and the band that assisted her this evening were the Fatumeilangi of Tatakamotonga. 26 years of age, her educational background, primary and secondary education in Tonga, Liahona High School graduate, missionary service in Auckland, New Zealand, and an associate degree in biology from BYU Hawaii. We just witnessed there Miss Masani Connect, Miss Ministry of Tourism, Tekifaiva ʻIhakau Tuʻitavake. Ko ʻetau fika valu ia. Ko e fika hiva eni te tau hoko atu ki ai. Ko e Miss Tonga Australia 2026, Aunty Veniana Taliaʻuli. Ko e Miss Tonga Australia 2026, ko Aunty Veniana Taliaʻuli. Hangē ko e fakafeʻiloaki, ko ʻetau finemui hono hiva ia mei pā ki he Heilala 2026, Miss Tonga Australia 2026, Aunty Veniana Taliaʻuli. Maʻananga he langi ʻo e fakatapu, kau fānifo atu he tuʻa sivisivalu. Ke tā fakamanatua e senituli ua e lotu, siʻoto ʻofa ʻi he kakala ko e punalau. Naʻe tui eni ʻi he pā kuo faʻu, ʻo ʻalaha fakavale kia au. Tangitangi he tūkunga manatu. Tulou atu hē, kae fakafeʻiloaki atu e kiʻi finemotuʻa ni mo hono kakeʻi tauʻolunga. ʻOku hingoa ko Aunty Veniana Taliaʻuli, mei he Tuituiʻatamale, Siale Haevala, Pua ko Fanongo Talanoa, mo e Maka ko Feleʻunga. Ko hoku tekiteki ko e tuʻaniu, naʻe haʻalo mei he ʻapi ko Halasilopa, mei he Uasilaʻa. Tui ki ai e pāongo, pea fakanofonofo, ʻo fakafonofono ia, ʻo fakavaʻeʻaki ʻa e heilala mei he ʻapi ko Vainafa, mei he ʻUtulongoaʻa. Ko hoku puleʻoto, naʻe ukufi eni pea mei Hoʻumatetefa, ʻo lanu eni ʻi he vai ko Fakalongo ki Kafa, pea tui ʻaki eni ʻa e fau pea mei he taʻaki mo e aka. Ko hoku kahoa, ko e kahoa heilala, ko e aoao kakala eni pea mo e ʻaikona ia ʻi heʻeku kui, pea mei he fuʻu pua ko Fanongo Talanoa. Ko hoku teunga, ʻoku ʻaofi ʻaki ia ʻa e fetaʻaki, ʻa ia naʻe ʻopoʻopo eni heʻeku fanga faʻē pea mei he ʻUtulongoaʻa, pea tui fau, pea mo fakapao eni ki he konga ki ʻolunga ʻa e limu, pea mei he ngalu kilo, kae fungani ʻaki eni ʻa e konga ki lalo, ʻa e kulutuma eni, pea mei he funga fonua. Pea ko hoku vesa, ʻoku fakahoa pē ki hoku teunga, ʻaki ʻa e limu ko e kulutuma, ʻo tatau pē mo e vesa ʻo e nima mo e vaʻe. Ko hoku noʻo loto, ko e sisi maile mei he falaoʻata, naʻe fī ʻaki e fau mei he touʻone siliva ʻo e funga ʻonetaka, pea fakamoto ʻaki ʻa e langakali ʻo e paki mo e toʻi, kae fungani ʻaki ʻa e pāongo mo e heilala mei he ʻapi ko Fakatoumanako mei he vai ko Hiva. Ko hoku fasi tauʻolunga, ne u maʻu e ngofua pea mei he Potungāue Takimamata, ke u tauʻolungaʻi ʻa e punalau, ʻa ia ko e maʻimoa eni ʻe Laʻā hono ua, Kingi Siaosi Tupou Ua, pea ko e pulotu haka ko Mapa Haʻano Taumalolo. Ko e langituʻa, ko e kalapu Uasilaʻa eni pea mei Niutōua. Mou pasipasiʻi mai Miss Tonga Australia 2026, Aunty Veniana Taliaʻuli. Miss Tonga Australia 2026, Aunty Veniana Taliaʻuli. Contestant number 9 there, Miss Tonga Australia, Aunty Veniana Taliaʻuli, and with the band of the Kalapu Uasilā from Niutōua who assisted her. Aunty Veniana hails from the villages of Kolonga, Niutōua, Haʻano, Fakakai, and Haʻavakatolo. She is 26 years of age. Her background, Aunty Veniana completed a Bachelor of Laws with honors and a Bachelor of Business, followed by a Graduate Diploma of Legal Practice. This evening, she is our contestant number 9, Miss Tonga Australia 2026, Aunty Veniana Taliaʻuli. Ko e fika 9 ia. Ko e fika 10 eni ʻoku tau hoko ki ai. Miss Apraxus New Zealand 2026, ko Kathleen Monica Soana Vaea Tangitau. Kei fakamanatu atu ai pē ʻetau ngaahi polokalama ko ia ki he toenga ʻo e uike ni, ʻo fakaafeʻi atu ai pē kimoutolu ʻi he taimi tatau efiafi ʻapongipongi, ʻa ia ko e Pulelulu, Tuʻapulelulu, pea mo e Falaite, ʻe toki fakaʻosi ki ai, pea kalauni ai ʻetau Miss Heilala ko ia ki he 2026. At the same time, we would like to acknowledge the presence this evening of our Miss Pacific, who joins us, and also our Miss Heilala, Siosiʻana Taumoepeau. Thank you for gracing us this evening. Our contestant number 10, as her assisting band are just setting up once again. Miss Aproxus New Zealand 2026, we have Kathleen Monica Soana Vaea Tangitau. I believe the assisting band is Fāʻonelua. Ko e langituʻa tokoni ia ki he tauʻolunga ko ia ʻa e Miss Aproxus Nuʻusila ʻi he efiafi ni, ko e Fāʻonelua ia pea mei Lapaha. Tau aʻu mai foki eni ki he fika 10 ko ia ʻetau kau finemui ʻoku veipā ki he kalauni ko ia Heilala 2026, pea ka hili pē ko eni ʻoku toe pē ʻa e fā. Miss Appraxus New Zealand 2026, Kathleen Monica Soana Vaea Tangitau. Kole ke u hūfanga atu ʻi he senituli ua e lotu, kae fakahoko atu ʻa ʻeku kakeʻi tauʻolunga. Ko e teunga kakala tui ki he ngatu tāʻuli. Muʻavala ko e helu ʻo Pilolevu. Pitoʻi ki ai ʻa e heilala tangitangi ʻo e paki mo e toʻi. Tuifio ai mo e ngaahi kakala hingoa ʻo e paepae ʻo Teleʻa, fakaʻotusia mo e fakamata moana, he ʻoku longolongo kātoanga, pea huluni mai ai ʻa e alamea heilala ʻo e ʻapi ko ʻOloni mei loto Lapaha. Ko e konga ki ʻolunga e teuteu ko ia ʻa e Miss Appraxus New Zealand 2026, ko e faliki fā paongo ia ʻo e ʻapi ko Lotunofo, ʻo fungani ʻaki eni ʻa e alamea heilala. Ko e noʻo, ko e sisi fā paongo, ʻo fungani ʻaki eni ʻa e nusi palataha heilala ʻo e ʻapi ko Moʻungaʻone. Ko e vesa pea mo e tekiteki, ko e alamea heilala naʻe tui eni pea mei he ʻapi ko Houmatala. Ko hono kahoa, ko e pitoʻinga lau veʻeveʻe heilala eni, pea ko e lolo tākai, ko e lolo pōtea. Ko hono fasi tauʻolunga, siʻi leʻo e peau mo e sei ʻo fafine, ko e langituʻa, ko siʻoku fanga kui pē, ko e fanga tamai, ko e fanga faʻē tangata, ko e fanga tuongaʻane ʻo e kalapu Fāʻonelua mei Lapaha, ko e punake, ko Maʻata Tuli Heimatoto. Miss Abraxas New Zealand 2026, Kathleen Monica Soana Vaea Tangitau. Miss Abraxas New Zealand 2026, Kathleen Monica Soana Vaea Tangitau, hails from the villages of Pakumoetoʻi, Fungafaoa, Fasi-mo-e-afi ʻa Tungi, Silapelua, Tainamu ʻa Paea, Volokaile mei Haʻapai Masani, Talameafoʻou, pea mo e fuʻu fua ko Fanongo Talanoa, 25 years of age, currently pursuing a master's degree in business management at Lincoln University in Canterbury, New Zealand. Ko e fika 10 ia. Ko e Melie Lau, ko e anga foki ʻa e ngaahi kātoanga ʻoku ʻalu ko ia ke taiʻi ange, hangē ko ē ʻoku ngali maʻuloloa e pōka ko eni, ʻoku tau pononga atu eni ke tau aʻu ki he 14, ʻoku kei pakihi pē ʻa e ngaahi tauʻolunga kae ʻumaʻā e ngaahi langituʻa, ʻa e māfana ko ia ʻoku tauhi mai ʻaki ʻo talu pea mei he tauʻolunga fika ʻuluaki. Miss Lady Maria Tonga Australia, Silia Sitoafa Matelau. ʻOku toe langituʻa pē ki ai ʻa e Kalapu Fā Onelua mei Lapaha. Miss Lady Maria Tonga Australia, ʻoku taki mai ia he efiafi ni ʻe heʻene tangataʻeiki pē, ko ʻApisai Matelau, ko e tamai pē ia ʻa e Miss Lady Maria Australia, Silia Sitoafa Matelau. What a proud father moment. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu naʻe aofaki ʻi he kamata ʻo e kātoanga ʻo e Heilala, kae fakafotulā atu hoku kakeʻi tauʻolunga. Ko hoku kakeʻi tauʻolunga, ko e tuituivao eni pea mei he paki mo e toʻi. ʻIsa, ko e muʻaki kakala eni ʻa e Tonga. ʻO tui ia ki he ngatuʻuli, ʻa ia naʻe kokaʻi eni pea mei he toa hola, ʻo vali ʻaki eni ʻa e tongo, pea teuteuʻi eni he fanga mehiki tanga, pea mei he ʻumu tangata. ʻOku fakatapa ʻaki ʻa e tuituivao, ko e aoao kakala e kau fefine ʻo e fungavai ko Niutōua, pea tui mei he sia ko Veiongo, kae fēfē siʻi funga lausiʻi, ʻo tuʻu tauhoa hake ki ai ʻa e helu ʻo Pilolevu. Ko hoku noʻo, ko e noʻo tuituivao mei he lolo ʻa Halaevalu. Ko hoku tekiteki, kahoa, mo e vesa, ko e helu ʻo Pilolevu, ʻoku fungani ʻaki ʻa e Heilala. Ko hoku puleʻoto, ko e fakafolau mai mei Florida, USA. Ko hoku lolo tākai, ko e lolo pōtea, ne toli mo lote mei he taulanga Puatalefusi mei loto Neiafu Vavaʻu. Ko hono hiva, ko e Neptuno, ko e kau hiva, ko e Fā Onelua, ko ʻene punake, ko Melemoala Soakai Falemaka. Mālō, mālō. Miss Apraxus New Zealand 2026, Kathleen Monica Soana. Miss Lady Maria Tonga Australia there, ladies and gentlemen, Miss Celia Sitoafa Matelau, and leading her in was her father, Apsai Matelau. Miss Celia Sitoafa Matelau is 22 years of age, and she hails from the villages of Foʻui, Fahefa, Kolomotuʻa, Kolovai, and Niuatoputapu. She is our contestant number 11 and representing Miss Lady Maria Tonga, Australia. Our next contestant for this evening, we have contestant number 12. Ko e fika 12 eni ʻetau kau finemui ki he efiafi ni, ʻi he veipā ko ia ki he kalauni ʻo e Heilala, ʻa ia ko e Miss Likuʻalofa Resort, Melelupe Ongosia Piutau Tongi, ʻa ia ʻoku taki mai pē eni ʻe he tangata haʻana ko ia ʻa e Likuʻalofa Resort ko Peseti Maʻafu. ʻOku toe laki tuʻa pē ki ai ʻa e kalapu Fā Onelua. Miss Likuʻalofa Resort, Melelupe Ongosia Piutau Tongi. Tulou, ko e ngaahi fakatapu kuo aofaki atu ʻi he ʻaʻapa ʻo e haʻofanga ni, kau hūfanga atu he talamalu ʻo e fonua. Ko hoku hingoa ko Melelupe Ongosia Piutau Tongi, ʻisa, ko hoku kakeʻi ki he māʻimoa ni ko e teunga kakala hingoa. He ko hai au ke u toe vakili ʻa hono founga, he ʻoku ʻeiki ʻa hono ngaahi hingoa kae tuʻa ʻa e sino ni. Kae tuku muʻa ke u saniʻi he ngaahi aoao kakala pea mei he funga mana moʻui, ʻa e mamana maʻuʻaho, ʻa e ngaahi fā ʻotusia, Heilala ko Taufateau. ʻA e matapā ko Nakau, kolotau ko Pea, mo e tainamu ʻo Paea. He ʻikai ngalo ʻa e funga falikipako, fanga ʻi he sī, toa ko Tauʻakitau, kolo ko Velata, mo Houmaleʻeia. Vaku uho ē, toa ko Maʻafu mo e sia ko Veiongo, ko e faiʻanga Siate Laukau. Tulou atu he kau pasi, fū, pea teki ki he māʻimoa ʻa e laʻā kuo unga fonua Kuini Sālote, matangi katonga ki he tokelau. Ko e langituʻa ko e Fā Onelua. Tuʻa ʻofa atu Miss Likuʻalofa Resort, Melelupe Ongosia Piutau Tongi. Miss Likuʻalofa Resort, Melelupe Ongosia Piutautongi. Ko ʻetau fika 12 ia ki he efiafi ni. Fakamālō atu Peseti Maʻafu pea mo e Likuʻalofa, ko kinautolu foki e sponsor ʻenau misi ko eni, Miss Likuʻalofa, pea mo e kau hiva Langituʻa ʻa e Fāʻonelua. Laveʻi atu foki ko Seini Kaufusi, pea mei he Langikali ʻo e Vao Kupuna, ʻoku kau mai ʻi he kau faiva ko ia ʻa e Miss Likuʻalofa Resort, Melelupe Ongosia Piutautongi, from the villages of Tungua, ʻUvea, the Niuas, ʻUiha, Haʻateiho and Kolovai, Kolofoʻou, pea as well as Faleloa, Tuʻanekivale, Felemea, Haʻatou, Pangai, Haʻapai and Kolomotuʻa, Tongatapu, 22 years of age. Ko e meʻa ni foki melie lau e taimi e ngaahi ʻaho kātoanga, telia naʻa tō ha kolo kae mamahi mai ha tafaʻaki. Tau fakamālōʻia ʻetau ngaahi kau hiva tokoni ki heʻetau ngaahi tauʻolunga. Kalapu Fāʻonelua, ko ʻenau hokohoko ʻaki e kau tauʻolunga ʻe toko tolu. Ko ʻetau toe pē ʻetau toko ua. ʻEi, fakamālōʻia pē ʻEiki Fakalāngilangi hoʻo kei meʻa he efiafi ni. Ke tau fakakakato ai leva e kātoanga ʻo e tauʻolunga efiafi ni. Pehē foki heʻetau kau fakamaau, mei ʻosi. ʻOku fakamālō atu ki hoʻomou kei lava ke fakafaikehekeheʻi mo kei fakamaaka e ngaahi tauʻolungamālie ko eni kuo tau ʻi ai he efiafi ni. Mālō. Ko ia pea fakamanatu atu pē ki he houʻeiki pea mo e Tonga kotoa, ko ʻapongipongi, ko ʻetau ngaahi polokalama ʻe kamata pē ʻi he 6:30, ʻa ia ʻoku ʻatā kiate kimoutolu ke mou meʻa mai kimuʻa ʻe ʻi ai ʻa e ngaahi pre-shows, ʻe toki kamata e polokalama he 7, 6:30, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi pre-shows kehekehe, pea ʻe kau ai foki pea mo e ngaahi fakaʻaliʻali ʻa e Miss Pacific. Ko e highlight ia ʻapongipongi, ʻa ia ʻe kau ai ʻetau Miss Pacific ʻapongipongi. Fakamālō atu hoʻomou kei nofo mai, ʻo fakafeʻao ki he Taʻahine Fakalāngilangi ʻe ouau ko ia ʻo e efiafi ni, hangē ko ia ko e fakahohaʻa melie lau, ʻoku toe pē ʻa e toko ua, pea tau ikuna ʻi he efiafi ni, ko e kātoa ia ʻa e kau finemui ʻe toko 14 ko ia nau veipā ki he kalauni ʻo e heilala ʻo e 2026. Mou pasipasiʻi mai, ko ʻetau fakafofonga hoko fika 13 Miss Vavaʻu Tourism, ko Siutaisa Funaki. Pasipasiʻi mai. Our next contestant for this evening is Miss Vavaʻu Tourism 2026 from Leimātuʻa, Siutaisa Funaki. Ko e Miss Vavaʻu Tourism, Siutaisa Funaki. Fakatulou atu pea mo e ngaahi kakala hingoa, ʻa ia ʻoku fio ʻi he kātoanga, kau fakahoko atu hoku kakeʻi tauʻolunga. Ko e fasi tauʻolunga, ko e ʻofa mei muli ʻa Fusipala, ko e maʻimoa eni ʻa Kuini Sālote Tupou Tolu, fakahaka eni ʻe Langaʻoi Helu Malolo, pea langituʻa heni ʻa e kalapu Sila ki Vai. Funga Saione, Hala Fuoleva, Houma Tetefa, Maka ko Feleʻunga, Sia ko Veiongo, Loto Neiafu, toʻo mai hoto kie salusalu laloni ʻo e fine Vavaʻu, ʻo ka pōʻula ʻa e kolo hau. Ko hoku kakeʻi tauʻolunga naʻe tui ia ʻi he kolo Siale, Neiafu, ʻe Veisinia ʻAukafolau Arts and Creations, sia ʻaki ʻa e fau, pea teuteuʻi ʻaki ʻa e lopa, pea mo e siale mohe, tuituʻu loto ʻo e loko ʻo e uike heilala. Fakamoʻoni ʻa ʻete ʻofa loto ki he kātoanga ʻo e heilala. ʻOku laloni e kupesi Tokelau Feletoa, ko e tahaʻi kupesi eni ʻo e fale lalava, ʻo tuʻu kaunga ʻi he matalaʻi heilala, ko e uike heilala ʻa e ʻOtu Angaʻofa, fakamaʻunga eni ki he hau ʻo e fonua. Fakaʻapaʻapa atu mei hoʻomou Miss Vavaʻu Tourism 2026, Siutaisa Funaki, mei he ʻapi ko ʻUhalelei, Leimātuʻa, Vavaʻu. Miss Vavaʻu Tourism, Siutaisa Funaki. Pea mo ʻene kau hiva Langituʻa pea mei Leimātuʻa ʻi he efiafi ni, ko Siutaisa Funaki pea mei he ngaahi kolo ko ia ʻo Kolomotuʻa, ko Veitongo, Fakakai, Hunga pea mo Leimātuʻa Vavaʻu, taʻu 25. Ko ʻetau fakafofonga fika 13 ia ʻi he efiafi ni. Contestant number 13 there, Miss Siutaisa Funaki from the villages of Kolomotuʻa, Veitongo, Fakakai, Hunga, Leimātuʻa and Vavaʻu, 25 years of age. Ladies and gentlemen, we have reached the last contestant for the Miss Heilala Tauʻolunga competition for 2026. Ko e fika 14 eni, kuo tau aʻu mai ki ai. ʻA ia ko ʻetau Miss Tonga Tourist Association, ko Sepiuta Malamala. Miss Tonga Tourist Association, Sepiuta Malamala. Tulou, tulou, tulou. Kau hifo ko ē muʻa ʻi tomuʻa ke fakahohaʻasi ʻa e matanga ʻi hoku kakeʻi tauʻolunga. Ko hoku kakeʻi tauʻolunga ʻoku fakatoka ki he ngatuʻuli, ʻa ia naʻe amoamo mo tataʻo ia ʻe heʻeku fanga kui ʻi he ʻapi ko Punakilangi mei he Hala Tuʻi. ʻOku tui ki ai e ngaahi kakala faifio ʻi he Lātoli kei hengihengi, ʻe heʻeku fanga faʻē pea mei he hūfanga lupe ʻEsiko Taufa, pea momoi eni ʻi he toa ko ʻAhopanilolo pea mo e Funga Fāua. Ko hoku tekiteki, ko e nima meaʻa pē ia ʻo e fanga mehikitanga, pea mei he ʻapi ko Feletoa. Ko hoku puleʻoto, naʻe ukufi eni pea mei he ʻotu muʻomuʻa, ʻo kahoa ʻaki eni ʻa e pitoʻi heilala, pea mo noʻo ʻaki ʻa e sisi maile laumomo ʻo e ʻapi ko Ahi pea mei he Hala Maumau Koula. Ko ʻeku lolo tākai, naʻe lote ia ʻi heʻeku fanga kui mei he ʻapi ko Niumui. ʻO tufaki ia mei ha fangu ne toki malingi ʻi ha pō ula mo ha pō fetau. Leveleva e malanga, kau tau atu. Miss Tonga Tourist Association, Sepiuta Malamala. Mālie, mālie, mālie. Mālie, ko ʻetau Miss Tonga Tourist Association, Sepiuta Malamala. Ko e kau tā meʻa ko e Halamaumau Koula pē. And that brings us to the last contestant for the Tauʻolunga competition. Do stay with us. We will be announcing the top five in no particular category and order soon. However, we just witnessed there Miss Tonga Tourist Association, Sepiuta Malamala, who hails from the villages of Pangai, Haʻapai, Hūfangalupe, Vainī, Fungafaoa, Maʻufanga, Halamaumau Koula, Tofoa, Tongatapu, with her backup band, of course, the Halamaumau Koula, 26 years of age. As we await the panel of judges and the scrutineers to come through with the final results of the top five for the Tauʻolunga competition for this evening, we will take you through a recap of how the week and the days have been so far for our Heilala contestants of 2026. There's an island across the sea, Kingdom of Tonga, Kingdom of Ladies and gentlemen, that's a recap of how the week and how the days have been so far for our Heilala contestants for 2026. As we await the results from the judges and scrutineers this evening, we'd like to take you once again through the criterias or the tauʻolunga judging criteria that have been used to judge our 14 contestants this evening. Firstly is the dress code, or the Tongan teunga tauʻolunga. The criteria also was the length of the music that was used in the dances, or lōloa of the tauʻolunga, not more than 5 minutes. The matafaiva, matakakai, māfana, or the overall performance and composure, tafola haka, tekifaiva, and choreography. Potoʻi faiva, taulalo, mo sino, pehē foki e ʻulu, mo e mata, skill and grace. Ko e haka, tefitoʻi haka, kae pehē foki ki he haka fakatonga, traditional artistry of movements, pea mo e anga ko ia ʻenau vakai mo e sio fakalūkufua, overall presentation. The tauʻolunga category judges the contestants' ability to perform the traditional Tongan dance. She is evaluated on her ability to balance the discipline of her body with the grace of artistry of her movements. She must demonstrate her ability to interpret her song appropriately. The song must be from the Maʻimoa. Points will be deducted for non-compliance. Introductions by hosts is not included in the time limit. Contestants will be penalized if they exceeded the stipulated time by 1 point for each 15 seconds. Contestant with the highest score, in accordance with the marking system, will be awarded the Miss Tauʻolunga Award. Ko e sivi tauʻolunga ʻoku fakamaauʻi ia ʻa ē ʻe malava ai ʻe he fefine feʻauhi ke fai e faiva tuʻufonua ʻa Tonga ko e tauʻolunga. ʻOku mahuʻinga foki ke potupotutatau ʻene tauʻolunga pea mo e hiva ko ia naʻa ne hakaʻi ʻo tatau pē ʻi heʻene tekifaiva, ko e sino tonu, taimi pea mo e fola haka pea mo ʻene potoʻi faiva. ʻOku totonu pea mahuʻinga fau ke lava pē heʻetau tefitoʻi haka fakatonga ke fakahaka ʻa e taʻanga ke fakamatalaʻi mai ʻa e talanoa pea mo e hisitōlia kuo fakataumuʻa ki ai ʻa e faʻu. Ko e kau fakamaau, ʻa ia ne nau fakamaauʻi ʻo faitotonu eni ki he ngaahi makatuʻunga ko ia ne u lave ki ai, ʻo fou eni he founga fakamaaka pea tauhi ai e ngaahi moʻoni ʻo e mahuʻinga ʻetau tauʻolunga pea mo hono anga fai. Ko e tokotaha feʻauhi ke ne maʻu ʻa e maaka māʻolunga taha ʻi hono fakamaauʻi ʻo e sivi tauʻolunga ʻe foaki kiate ia ʻa e pale ʻo e Miss Tauʻolunga. There are two special awards for our teunga tauʻolunga this year. It will be judged by the originality of the teunga, workmanship, attention to detail, and well fitted on the contestant. That's the first one. And the second one, so the teunga tauʻolunga fakatonga, that's the first one, tradition, and the teunga tauʻolunga fakakaukau foʻou or creativity. And just like our first judging event this morning, we will be announcing the five in no particular order. That will be our top five for tauʻolunga, of course. But for those of you that were not with us this morning, I'd like to once again remind you for our interview, pre-pageant interview, our top five for that was Miss SNS USA 2026, Lavalava Ekakala Hingoa Ridgel Hader Esau. She was one of the top five, and also Miss Masani Connect, Ministry of Tourism, Tekifaiva Ikaehau Tuʻitavake. We also had Miss Aproxus New Zealand, Kathleen Monica Soana Vaiatangitau, Miss Lady Maria Tonga Australia, Silia Sitoafa Matelau, and Miss Vavaʻu Tourism 2026, Siutaisa Funaki. They were the top five for our pre-pageant interview this morning. ʻO ia, ko e interview ko ē ʻi he pre-pageant he pongipongi ni, ʻe toki tānaki fakataha hono poini, pea mo e interview on stage ʻi he pō fakaʻosi. Pea toki foaki leva ʻa e ikuna ko ia ʻo e interview. ʻA ia ko e tānaki hono poini ko ia. Fakamanatu atu pē ki ʻapongipongi, ko ʻetau polokalama ki ʻapongipongi, ko ʻetau talēniti. Ko ia, ʻoua naʻa ke tō. Talēniti ʻapongipongi ʻi heni. Feituʻu tatau pē. Ko ʻetau vouti ko ia ki he Miss Internet, ʻoku kei lele pē. ʻOsi kamata ia ʻaneafi pea ʻoku kei lele pē. Kiʻi vakai hake pē ki he peesi Facebook ʻa e Miss Heilala Pageant 2026. fēmisi ʻoku ke laiki lahi taha ki ai, ko e feʻauhi ia ʻa e Miss Internet. Ko e hā pē hoʻo react ʻe fai ki ai, ko hoʻo like pe ko hoʻo love pe ko hoʻo kata pe ko e hā, ē? Ko ia, ka ko ʻetau tikite, fakatokangaʻi ange pē, manatuʻi ko ʻetau ngaahi sea, sio lelei ko ē mei ʻolunga ʻoku free, taʻetotongi pē. Ko ʻetau ngaahi sea pē heni, ko hono ngaahi tikite ʻoʻona ia, ʻoku maʻu atu pē mei he ʻōfisi ʻo e takimamata. Ko ia, mahalo pē ko ʻetau ola ai. Pasipasi ai. At this moment, I'd like to call on our 14 contestants to make their way on stage once again. Mou pasipasiʻi mai ʻetau kau finemui ʻe toko 14 ko ia ʻoku mei pā ʻi he kalauni ʻo Heilala 2026. As we announce, there will be five out of the contestants that we will call as top five for the Tauʻolunga 2026 in no particular order, and I'd like to ask the top five as I announce, please step forward. For the top five of the Heilala Festival Tauʻolunga for 2026, we have Miss ʻAnanā USA. Miss ʻAnanā USA, Rachel Rhianne Reed. We also have Miss SNS USA. Miss SNS USA, Lavalava Hekakala Hingoa, Rachel Heida Tuʻonetoa ʻEsau. We have Miss Masani Connect, Ministry of Tourism. Miss Masani Connect, Ministry of Tourism, Teki Faiva ʻi Hakau Tuʻitavake. Miss Aproxus New Zealand 2026. Miss Aproxus New Zealand 2026, Kathleen Monica Soana Vaeatangitau. And of the top five, we have Miss Lady Maria Tonga Australia. Miss Lady Maria Tonga Australia, Silia Sitoafa Matelau. So there you have it, ladies and gentlemen, our top five for our Miss Tauʻolunga. In no particular order, these are the top five. Thank you, ladies. Also, please, a round of applause for all the 14 contestants who gave it their all this evening for the Tauʻolunga presentation. Holo pē hoʻo meʻa, Taʻahine Lupe Pauʻu, kae pehē foki ki he kau fakamaau, mo kimoutolu hono kotoa ʻoku tau ʻi heni he efiafi ni, ko e kakato ia ʻetau polokalama ko ia ki he efiafi ni. Hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi, naʻe ʻosi fakahoko foki ʻetau lotu, kae ʻumaʻā ʻa e lea fakamālō pea mo e fakafeʻiloaki ʻi he kamataʻanga pē. So without any further ado, that brings us to the end of our program for this evening. A round of applause. Ko e kakato ia ʻo e Miss Tauʻolunga 2026. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa tuʻa ʻofa atu. The girls.